Tere ka minu poolt. Minu nimi on Anu Laas ja tulen siis Pärnumaa Kutsehariduskeskusest. Ja te olete päev otsa kuulnud siin täna igasugustest pädevustest, kompetentsidest, millest iganes. Ja mina olen siis see täiesti tavaline õpetaja, kes läheb hommikul klassiuksest sisse ja pean ujuma nende pädevuste ja kompetentside vahel. Ma mõtlesin, et mis ma teile räägin. Kõik on räägitud juba täna. Aga ma toon teile siis natukene oma näidet ja kuidas kõik üldse alguse sai. Sest väga paljudel inimestel on vahest vaja võtta maha pinge, et miks mul seda vaja on ja nii edasi. Et kõik saab ju kuskilt alguse ja ma mäletan väga hästi, kui me ükskord sõitsime Paidesse. See toimus kuskil aastal 2006, vist me ei suutnud haridustehnoloogiga meenutada hästi, aga ma arvan, et see oli kuskil seal maal, oli sügisen aeg, kui tekkisid siis koolidesse haridustehnoloogid ametikohad ja siis meie haridustehnoloog otsustas, et tema peab nüüd kõik õpetajad ära digistama. No, mis meil siis muud üle jäi, päev pandi paika, sõitsime Paidesse seminarile. Bussis arutasime huvitav, miks meil seda kõike vaja on. Meil olid ju paberpäevikud ja me oskasime ju loenguid pidada. Me oskasime kõik õpilased kenasti konspekteerima panna ja noh, tuleb ju tuttav ette, kuidas te ise õppisite ja kuidas me ise kunagi õpetasime. Ja siis me sõitsime ja jõudsime kohale ja ma mäletan esimene asi, mis seal oli, oli kohaloleku kontroll. Nii, Tartu on kohal, jah, mõned käed tõusid ja siis järgmine kool, jah, kohal ja siis kui Pärnu oli, siis oli, oo, kõik on kohal, terve bussiteis rahvast ja see oli siis selline läbiv teema, et Pärnu on nii hästi kõik esindatud ja kui tore, et me hakkame nüüd seal kõik siis digiasju tegema, e-kursuseid looma. No istusime seal. Mäletan, Mart Laantpere rääkis ja siin on veel inimesi, kes seal kohal olid tol hetkel. No mis on mitte midagi aru. Ausõna, mitte midagi ei saanud aru. Ja me kogu aeg mõtlesime, et see päev on meil nüüd täiesti hukas. Sõitsime siis koju tagasi, bussis käis ikka selline suur arutelu, et mis me nüüd siis teeme ja mist üldse tahetakse. Et kõigil on ikka küüned vastas, et see on ju tavaline reaktsioon. Et kui on midagi sellist uut, mis nagu ei meeldi ja ei taha ja ei ole vaja uusi asju. Ja nii me siis tähtsa näoga koju sõitsime ja mõtlesime, mis meist edasi saab. Nüüd ma kuulasin siin eelmise ettekandeid ja mul on hea meel tõdeda, et ehk mõne aasta pärast siis jõuavad minu juurde sellised õpilased, kes juba on meil väga digipädevad, et me ei peagi hakkama nagu nullist pihta, et rääkima, mis asi on see keskkond või milleks on vaja sellist asja või mis asi on see turvalisus. Et see teeb raudselt minu elu kunagi lihtsamaks. Aga läks mõni aeg mööda. Kui siis haridustehnoloog võttis mul jälle sabast kinni, et seda Anu me käisime seminaril. Miks sa mitte midagi ei tee? Ma ütlesin, no, ma ei taha teha, et no milleks, ma ei taha mingisuguseid muutusi, kõik oli nii konkreetne ja paigas, aga ta suutis mind kuidagi ikkagi ära rääkida, ütles, et no mida sa pabistad, tule minu juurde, ma õpetan. Ja tol hetkel oli siis tuli, või õigemini oli juba kasutuses selline tore e-õppe keskkond nagu IVA. Vast ka enamus inimesi teavad, millest ma räägin. Ja ütles, et tee nüüd mõni õppematerjal valmis, ma küsin, mis õppematerjal siis olema peab. Ta ütleb, noh, et võta mingisugune konspekt ja kirjut trükki arvutisse ja pane PDF-i ja siis me hakkame neid ülesse panema. Ja ma tegin paar tükki valmis, näitasin siis haridustehnoloogile ette. Ta ütles, et kuule aga vaata, et seal ikka tuleb viiteid ka panna ja siis ma sain selle turvalisus osa sinna juurde ja siis me panin sinna viited. Ja lõpuks siis see kursus saigi valmis. Ja peab tõdema, et see kursus tuli lõpuks nii hea, et ma sain lausa kvaliteedi märgi. Ja kui inimese elus midagi juhtub sellist sensatsioonilist, siis ju on see ükkene motivatsioonilaks, kõik vast seda ka teavad. Ja siis ma hakkasin tegema erinevaid õppematerjale ja see oli 40 ainepunktine kursus, selles sai varsti 80 ainepunktine kursus, mille nimi siis oli dokumendi haldusasja ajamine. Et mina olengi tegelikult siis sekretäri töö eriala õpetaja, vabandust. Kunagi olen ka õpilane olnud kutsekoolis. Ja siis me juba lõime koostöökursuseid, me tegime arvuti õpetajatega ühe koostöökursuseid, et me jagasime ära teemad, et minu asi oli siis tekstitöötlus ja kellegi teine asi oli tabelitöötlus ja esitluse osa. Ja see läks ka kõik kenasti käiku ja ikka IVA keskkonnas. Ja siis tulid juba igasugused muud keskkonnad ja Simpli keskkonnas sai loodud ka üks õpiobjekt. Mis oli ka sükkene tore koht, et
sain jälle midagi muud sellist kasutama hakata, mis ei olegi lukus ja kõigile kätte saada ja ma tean, et siiamaani seda õpiobjekti kasutatakse ka teistes kutsekoolides. Kui ma olin saanud oma asjadega valmis, nii-öelda oma materjalidega kõik juba toimis, õpilased toimetasid, mina toimetasin, kõik oli juba väga hästi ja igasuguseid õppematerjale see veel juurde toodud, läksin ma andragoogika kursusele. Seda ikka aeg-ajalt kuulutatakse välja, et minge, et tulevad jälle sellised Andrase poolt kirjad, et kes tahab, siis saate tasuta koolituda ja siis ma tegin selle koolituse läbi. Ja kui koolitus oli läbitud, siis ma pidin veel sooritama andragoogi eksami. Ja sealt sain sellise innustuse, et kuna ma oskasin juba kasutada igasuguseid e-keskkondi, nagu oli sellainen väike mõte, et aga prooviks midagi teistmoodi. Et kogu aeg nõutakse minut papermappe, mitte minult, vaid teistelt õpetajatel samamoodi. Ja ma tegin oma esimese digimappi ja see oli sellises keskkonnas nagu Sauropol. Ja ma panin sinna mingisuguseid tekste ja asju ja uurisin ja eks ta oli sellainen algeline. Ja refleksiooni osa panin ka sisse sinna, seda ma mäletan. Ja siis ma lisasin sinna mingi pildi. Ja kui ma läksin sinna eksamile, siis mul oli ka papermapp, sest papermappi vahel pidid olema kõik tõestatud dokumentid. Ma ei tohtin neid esitada kuskil digitaalselt tol hetkel, selline kord oli. Ja siis ma läksin sinna eksamile, ma seadistasin oma asjad ära, panin papermappi sinna komissioni ette laua peale ja siis ma jäin niimoodi seisma, vaatasin sinna komissioni poole ja küsisin, et äkki ma räägin siis mõne sõnaga ise endast. Ja komission, jah, hakka siis kuskilt otsast pihta. Mul nii uhke tunne näitan kõik ilus mapp ja mis mul seal on ja siis ma avasin pildi. See pilt oli igale poole või allapoole arvestust, sest ma ise ka aru ei saanud, kes seal pildi peal oli, kui ma oleks, mina teadsin, kes seal on, aga komission küsis, kellega on tegemist. Et sealt siis see õppimise koht, et ikka vaata ka, mis sa ülesse paned, et mida, millisena teised seda asja näevad. Peale seda andragoogi, tähendab see eksam läks mul väga hästi, et see oli selline hea märk. Ja ma sain selle andragoogi kursusega siis sellise innustuse, et ma läksin magistriõppesse. Ja magistriõppes oli meil selline tore aine, nagu õppematerjalide loomine. Ja kui ma läksin seda ainet, siis ma ei valmistanud eriti ette, kuna mul oli hästi palju õppematerjale. Ja siis ma kõik oma õppejõule näitasin ette, siis tema vaatas ja muutus kurvaks ja ütles, et kuule, et kui mul vaja midagi teha, äkki ma pöördun sinu poole. Et selline tore lause jälle ju õppejõu poolt, eks? Et ma olin jälle millegiga hakkama saanud. Ja lõpetasin ilusti selle kooli ka ära ja oli aeg hakata taotlema siis vanem õpetaja ametijärku. Ja üllatust, taas tuli mängu papermapp. Ma olen nagu traditsiooniline õpetaja praegult, mul on midagi kaenlal, teises käes võiks veel pliiats ka olla. Ma võtsin tükkike ajalugu kaasa. Et ei saa olla nii, et kõik on seina peal. Ma tean, et eriti kaugel ei näe, ega ma ei hakkagi siin näitama, et oot, siin on see kirjas või siin on see kirjas. Vaid see papermapp siis nägi välja selline. Aga mul oli ju tehtud eelnevalt Sauropolis digimapp. Ma mõtlesin küll, et ma nagu teeks krutski, et ikkagi saadaks selle digimappi, aga ma lõpuks nagu leebusin ja andsin järele nendele inimestele, kes siis nagu ütlesid, et ei, et see peab olema kõik nii tõestatud dokumentidega. Ja kuna mina olen sekretäri eriala õpetaja, siis minul on dokumentid alati kõik hästi korraseks. Et ma oskan süsteemi luua. Lihtsalt võtan ühel, näed, digivahendid ei avane, mul ei avane map ka mitte enam. Et siis need dokumentid, mis seal vahel on, lihtsalt suvaline näide teile, et alati pidi olema igal dokumenti peal ilusti koopia. All koopia õige, allkirjad, kuupäevad, kõike niimoodi siis kogu see paber, iga paberi peal on praktiliselt selline asi. Et vaene kansele juhataja siis, kes mulle mõtku neid kogu aeg paljundas ja siis kogu aeg ilusti kirjutas sinna alla neid asju ja ma pidin esitama siis papermapina. Loomulikult see papermapp sai ka väga hea tagasiside. Et kui mul oli ükskord vaja, üks kolleeg küsis, et Anu, kas sa annaksid oma papermappi mulle, et või seda vanemõpetaja mappi, et mul oleks ka vaja hakata taotlema, siis ma ütlesin loomulikult saad ja siis kui ma läksin arhiivi otsima, siis tuli välja, et see mappi juba elab oma elu, et see oli hoopis kellegi teise käes kuskil. Aga siis ma tegin sellise asja, et ma võtsin selle arhiivist ära ja ütlesin direktorile ka, et siin on minu isiklikud asjad, et kui minu käest keegi küsib,
et siin oli autoriõigus tuli mängu täiesti, et ma läksin oma mapiga konkreetselt niimoodi koju ära, et võt, kui sa küsid, siis jah, kui ei küsi, ei saa. Et täpselt niimoodi ongi. Alguses öeldi küll, et ma ei tohiks seda arhiivist ära viia, aga ma sain ikkagi kokkuleppele. Ja ma tõin sellise, noh, näite sinna, et ma tahan oma mappi pidevalt täiendada, et ma viin ta selle pärast koju. Aga rohkem ma ei ole pabermappe oma elus teinud. Ja ma loodan, et enam ei tee ka. Minnes siis edasi, panin siia kaks sõna, et digi, küsimärk, pädevus, et küsimärk. Aga ma arvan, et täna selle pika päeva jooksul me oleme saanud kõik juba väga põhjaliku ülevaate, mis need digi ja mis need pädevused on. Aga ma tahtsin siia tuua lihtsalt selle näitena selle, et kui palju on teie hulgas neid inimesi, kes igapäev mõtlevad, mis asi on see digi ja mis asi on see pädevus, mis asjad on need digipädevus. Mina tavalise õpetajana seda üldse ei mõtle. Kõik, mis on, tuleb ju töökäigus. Samamoodi, kui ma läksime sinna kunagi Paidesse, kuskilt mul ikkagi alateadvusesse ju jäi, mis seal räägiti, mis siis, et ma hetkel midagi aru ei saanud, aga see kõik hakkas ju hiljem selginema. Ja mina olen kasutanud siis digimappide koostamiseks sellised keskkondi, nagu ma ennem välja tõin Sauropol. Kahjuks see Sauropol läks hingusele, isegi ei antud teada, et ära kaob ja kõik minu ilus esimene mapp on kadunud kuhugile interneti avarustesse, enam ma seda kahjuks kätte ei saa. Nüüd jälle õppimise koht on see, et ma teen alati koopiaid oma asjadest, nüüd, et enam ma ei jäta ripakile asju. Nüüd järgmine keskkond, mida ma siis hästi hakkasin kasutama, oli Google Sites. Ma arvan, enamus inimesi, kes on Google vahenditega kursis, kasutab seda või teab, mis see on. Ja selle mapi ma tegin siis, kui ma läksin taaskord täiskasvanute koolitaja kutset taotlema, nagu me teame, meil on ju 5-aastased tsüklid, et ei ole midagi eluaegset, kui sul ei ole doktorikraadi ja nii edasi. Et siis seal siis teha selline tavaline digimapp, kus olid siis kompetentsid juba kõik kirjas ja pabermapid ma viskasin siis juba nii-öelda kõik oma peast ära, et kui ma hakkan midagi tegema, siis ainult digikeskkondades. Ja samamoodi me teeme, kuna on tulnud uued rakenduskavad, õppekavad, siis meil on sekretäri erialal, raamatupidajate erialal täiesti rakenduskavasse sisse kirjutatud, et nad peavad looma mappe, ka digimappe siis. Ja kuna mina olin nii suur spetsialist enda arust juba, et ma oskan nüüd Google Sitesi kasutada, siis ma loomulikult kõige mahlakamalt suutsin ju sellest mappi või sellest keskkonnast rääkida. Kuigi ma tõin sinna näitada, et meil on livepinders ja meil on veebli ja äkki keegi kasutab blogi, aga ei, kus sa sellega, kui õpetaja ju ühte asja nii hästi oskab, siis ju õpilased lähevad sellega kaasa. Ja esimene aasta sekretäridega me tegimegi siis Google Sitesis neid mappe ja ka raamatupidajatega. Õnneks on aeg edasi läinud, et on tulnud ka ühe grupiga kasutusele meil livepindersi mapp, aga sellest siis natukene hiljem. Aga ma siiralt loodan, et minu juurde jõuab ükskord selline grupp, kes ütleb, et kus õpilased eraldi ütlevad, et tema tahaks kasutada Google Sitesi, vaid mina kasutaksin veeblit, mina kasutaksin hoopis mingit blogiversiooni ja mis siis, et ma neid keskkondi ei oska niimoodi kasutada, aga see on see koostöö koht, et ma saaksin koos õpilasega õppida ja samas järgmisele grupile juba seda kõik edasi rääkida ja edasi anda, et kui tema tahab, et mina olen see tehniline tugi seal taga alati olnud ja me oleme seni kõik oma mapid siis kenasti tehtud saanud. Nii ma nüüd üritan siis avada ka natukene oma mappe siin ja vaatame sinna sisse korraks. Nii et see oli siis tehtud, kui ma käisin taotlemas täiskasvanute koolitaja kutset, tavaline Google Sitesi keskkond, ma ei hakka küsima, kui paljud seda kasutanud on, ja saad kirjutada analüüsi igale poole sisse ja siis saad ka siia alla kõik oma tõestusmaterjalid panna ja loomulikult linkida sisse igasuguseid linke, kus oled jälle ise kaas tegev. Ma ei hakka neid linke avama, sellel on kindel põhjus. Ma jätsin selle mappi unarusse. Suur viga! Et nii mõnigi aasta vastu taevast, selles mõttes mitte vastu taevast, et ma saaksin neid seal ju hakata nüüd ju korda tegema, et panen õiged aadressid sisse või muudan, mis vaja on. Aga ma jätsin jah selle, et ma ei täitnud teda ja sükene nagu hetkel tekis nagu tülpimus. Et mõnest asjast me vahest tüdineme ära, et ka täiesti tavaline reaktsioon inimestel. Ja sellest on nüüd paar aastat möödas
ja saab täis minu siis selle pabermappi aeg, mida ma teile näitasin. 2011, nüüd on 2016, taas on 5 aastat mööda saanud. Ja oli vaja hakata nüüd taotlema siis kutseõpetaja taset. Ja siis ma olin küll kuri enda peale. Miks ma olen nii palju aastaid lasknud selle asja lörri? Et nii hea oleks ju kõik üle kanda, et mul on olemas. Jah, ma sain sealt teatud lõike lauseid, aga ma ei saanud ikkagi seda, mida oli vajanud kutseõpetaja kutse taotlemiseks. Ja võtan lahti siis teise mappi ka. Lihtsalt panen kinni selle. Nii. Ja see on nüüd tehtud live Pindersis. Ja sellel on nüüd kindel mõte, miks ma tegin live Pindersis. Et kui ma hakkasin seda kutseõpetaja mappi koostama, siis ma mõtlesin, et Google Sites olemas, et kerge hakkan aga muidku aga tegema. Ja siis ma käisin sellel õpetaja digimappi koolitusel ka, aga noh, meie koolil oli selline hea asi, et meil olid välja töötatud põhjad. Kutseõpetaja 5, 6, 7. Ja mõtlesin ja vaatasin seda keskkonda ja pöördusin jälle haridustehnoloogi poole. Ütles, et tulega siia, et näitan sulle paar nippi ära. Näitas mulle paar nippi ära ja hakkasin toimetama. Kutseõpetaja taseme taotlemisel on vaja teha selline konkreetne ilus selline tabel, kus on kõik kompetentsid, mida siis tuleb tõendama hakata. Ja ma hakkasin mõukaga kirjutama. Kirjutasin ja kirjutasin. Tabeli viskasin nurka muidugi. Ja et ärge pabistage inimesed, kes ei ole väga digimaailmas. Mina ka ei ole. Mina ei ole digiusku. Mina olen täiesti paberiusku ka. Võtsin jälle kaasa, et näidata teile tõestusmaterjali. Ma olen viimane septembrist alates muidu pidanud tõestama. Ega sinna ei peagi nägema, mis siin kirjas on. Aga mina teen niimoodi tööd. Mina printin asja välja ja siis ma hakkan maha tõmbama ja juurde kirjutama. Sest kui mul vahest olen kuskil sellise koha peal, kus mul ei ole võimalik mingit nutiseadet kasutada, siis ma kirjutan kasvu siia ette lehe peale, et mis mul vaja on. Ja pärast panen sellest toreda jutu jälle kokku, et siin on nagu tõendavad kompetentsid, et mis ma peaks kirjutama, noh, märksõnadega. Ja siis ma käisin, kuna ma olin enda arust juba hästi palju juttu valmis kirjutanud, reflekteerinud, väga pop sõna meil, käisin igaks juhuks ka kutseõpetaja taseme, see oli infopäeval, mis Tallinna ülikoolis toimus, mõtlesin, ikka on vahest kasulik kohal käia. Ja seal öeldi, et oi, et teksti polegi palju vaja, et muidugi aga lisagi linke ja kõik väga hästi. Läksin siis kooli selle teadmisega tagasi ja siis varje, haridustehnoloog Varje, kes just eelmisena rääkisin, ütles, et kuule, et ära jama. Sul on tekstid valmis, et see ongi sinu nagu areng, sa peadki kirjutama. Ja kus juures väga palju asju ei saa tõendada lingina, vaid saabki tõendada ainult tekstina. Sest kuidas ma lähen või sinna mappi hakkan nüüd kirjutama või panen mingi lingi, mis ma tunnis teen või. Ma ikkagi pean lahti kirjutama selle, et võt tund toimub niimoodi ja namoodi, et mis seal siis täpsemalt toimub. Ja mina tegingi siis niimoodi, et on kohustuslikud kompetentsid ja tõin nad siia üks saaval kõik välja. Ja kui Google Sites, siis ma panin kõik oma lingid sinna alla, õigemini need tõestusmaterjalid, siis ma ei tea, siin oli väga lihtne seda kõike teha, et näiteks hariduskäik, et olen õppinud siin ja siin ja võtan kohe siit lahti, et hindaja ei pea ka surfama edasi tagasi, et kus on nüüd see tõestusmaterjal, vaid kohe on ta seal olemas. Et täpselt niimoodi siis kõik mu tõestusmaterjalid on üles pandud. Samamoodi kirjavahetus, väga hea tõestusmaterjal, pildid, fotod, kõik, need on kõik mul sisse lingitud, ma üritan leida mingi sellise kompetentsi, kus mul on hästi palju siis neid asju. Ja juba hea on öelda, et võt siin on näha, eks ole, et seal on igasuguseid asjad. Ma olen kutsevõistlusi läbi viinud ja tippsekretäril oleme osalenud ja võitnud seal. Aga üks kõige tähtsam kompetents, miks me oleme täna siia kokku tulnud, ongi siis digipädevused, haridustehnoloogilised pädevused. Ja et kuidas siis seda nagu hinnata ja see on siis läbiv kompetents. Seda saab hinnata täiesti mitmeti. Kõigepealt see, et õpetaja oskab kasutada mingisugust keskkonda. See on väga suur asi. Kui ma vaatan teisi kolleege ka, et ikka oleks vaja neid natuke suruda sinna poole, et üritage ja proovige, et tulen kõigi lappi. Ma oskan linkida, ma oskan teksti sisestada, ma oskan struktuuri luua.
see on üks kõige tähtsam asi, luua üks korrektne struktuur. Ega mina ei saa öelda nüüd, kas see on nüüd 100% hea teistele vaadata, aga minu jaoks on ta väga hea. Ma muutsin seda struktuuri vähemalt 5 korda. Et ma panin sinna asju juurde, ma võtsin seda asju vähemaks, ma panin neid asju seal kokku, liitsin, lahutasin ja jagasin. Aga digipädevused, kui läbiv kompetents, siis ma ei oleks pidanud üleüldse panema sinna mingisugust sellist struktuuri osa. Aga kuna me nii hoolega olime kõik asju teinud, siis ma tõin siia kõik ära, et millised on minu need õppematerjalid, mida ma olen kasutanud või mitte kasutanud, vaid loonud ja milliseid ma ise õppetöös kasutan, milliseid materjale ma olen teinud, igasugused dokumentid ja panin siia ka õpilase digimapi, kuna me õpilastega teeme neid digimappe, et see on ka ju läbiv kompetentsi üks osa. Ja kuna Varje rääkis juba eelnevalt pikalt ära igasugustest toredatest meetoditest, siis ma ei saagi enam rääkida, kuidas ma sain hakkama sellise asjaga nagu radarmeetod. Et ma ei hakka lahti võtma siis seda istet, ehk seda hindamisjuhendit. Ja võt, minu radar näeb siis välja selline. Kui Varje rääkis seal näitas ennem, kuidas seda siis tehti, siis me tegime selle koos ära. Loomulikult ei ütle see radar mitte midagi, kui mul ei ole kõrval lahti tehtud seda hindamismudelit. Et tegelikult siis selle järgi saab seda hästi hinnata. Ja loomulikult ma ei mõtle homme ka selle peale, et kuidas ma nüüd saaks seda radarit nüüd laiemaks, et mis ma nüüd selleks tegema pean, vaid ma võtsin endale eesmärgi, et võib-olla järgmine aasta samal ajal, kui ma tegin selle mudeli või selle radari, et äkki samal ajal teha uuesti. Et näha, kui palju on muutunud minu mõtlemises või minu tegemistes, et mis on tulnud juurde, äkki on midagi vähemaks jäänud. Ja nüüd selle mapi puhul ma võtsin kindla otsuse vastu. Ma ei jäta seda mapi unarusse, ma täidan seda järjepidevalt. Ma olen teinud ka peale seda, kui ma juba sain teada, et ma sain jah vastuse, kuigi detsembrikuus on alles lõplik koosolek. Ja tahan näidata siis viimast sissekannet, võigmine eelviimast. Mis on siis selline asi, et väga paljude õpetajatele tuli kindlasti meili peale selline kiri, et osaled testis. Ja siin kohal minu tõestusmaterjal siin, et ma seal osalesin. Aitäh, Hitsa, 25-eurose kinkekaardi eest. Et see ei ole mulle niisama antud, vaid ma osalesingi selles testis. Ja niimoodi ma hakkan neid asju siis sinna järjest üles panema ja ma jätan seda unarusse, et ma 5 aasta pärast olen jälle lõhkise küna ees, et kus on mu asjad ja mis ma teinud olen ja ma tegelikkuses ei teagi. Et mina küll soovitan kõikidel kasutama hakata sellist digimappi, ja ma lasen kohe paar slaid edasi, sellepärast ma rääkisin siin kõik ära ja meie aeg saab ka kohe täis. Korduma kippuvad küsimused. Minu käest küsiti siis, kui ma hakkasin seda üleüldse tegema, kui ma hakkasin mõtlema, kas ma ikka teen, see on tohutu närvikulu ja ajakulu ja mis iganes kulu. Ja mis see mul annab? Ma ei osanud kui sellele vastata. Ma alguses mõtlesin, et ma ei tee. Ma olin ikka täieliku dilemma ees, et mida siis teha, kas mul on seda kõike vaja. Aga mis ta siis mulle annab? Tänase päeva seisuga ma võin öelda, et ta annab mulle rahulolu. Ja hetkel mitte midagi muud. Et see on iga inimese mõtlemise küsimus, kas ta hakkab siis midagi tegema, kas ta soovib seda, aga mina sain teada, milleks olen mina suuteline. Mul on hea meel, et ma õppisin kasutama uut keskkonda, ma oskan seal toimetada ja ma oskan õpilastele jälle anda tehnilist tuge, kui nemad valivad näiteks oma õppetöösse antud kas LiveBindersi, Google Sitesi, Weebli ja nii edasi ja nii edasi. Ja üks asi veel, et meie koolis on siis selline kord, hea on öelda sõna kord, et me peame igal aastal siis hindama ise ennast. Ja aluseks ongi kutseõpetaja kutsestandard. Ja mina ei pea seda küsimustikku enam täitma. Mina saan lisada oma mapi linki sinna, sest mul on kõik kompetentsid seal juba olemas. Ja see, kelle juurde ma lähen arenguvestlusele, saab minu mapiga tutvuda, ta saab minust ülevaate ja ongi korras. Kas on veel kord oma kippuvaid küsimusi? Alustaksime aplausiga nii auhinna kui ka esinemise eest. Auhinna eest eriti.
Ja. Mina võib-olla kommenteerin, et tegelikult Anu, sa ütlesid, et said rahulolu, aga sa ei näidanud seda, et sa kantsid oma oskuse üle õpilastes, et kuna õppekavas oli samamoodi sees, et peavad oma digimappe tegema, et neil oleks siis igal ajal nad võttesekretäridel ja süsteemi loovad ja korrektsust. Et tegelikult sinu grupid on nüüd teinud ju ka kõik need digimappid tänu sellele, et sa ise oskasid neid teha ja kolleegid käisid ka sinu käest küsimas. Jah, me teeme neid digimappe, et tegelikult on sellel kindel põhjus, et noh, rakenduskavas on see on üks asi, eks ole, et me peame seda tegema, aga miks sekretär peab tegema ühe digimappi, ta peab oskama luua struktuuri ja ta paneb sinna digimappi ülesse 2 aasta jooksul kõik õpitud, nii konspektid, oma materjalid, milleks selle jaoks, et ta läheb 2 või 2. aasta lõpus riiklikule kutseeksamile ja tal on kõik materjalid ühes kohas. Ta ei pea hakkama otsima ja sorteerima oma paberitest enam mitte midagi. Aitäh ettekande eest. Mina tahtsin küsida, et kas ei ole mitte ebaturvaline see, kui kõik minu isiklikud andmed on kõigile maailmale nähtavad, nagu teil siin ID-kaart ja maksekorraldusel kontonumbrid ja nii edasi. Väga hea küsimus, aitäh. Mul on see map lukus. Aga siit on nähtav ju. Hetkel on. Aha. Kuna ma olen siin ja ta on link on nähtav. Et kui see esitlus läheb üles, antke andeks, need mapid teile kahjuks ei avane. Sest see on väga palju isiklikke asju, just nimelt. Samamoodi on õpilastega, et me paneme nad lukku või jagame linkidena õpetajatele, kellel on vaja siis vaadata nende tehtud töid.